Bravo, a jebem ti mater! Isuse, koje, ti si vraćan. Bravo, bravo. Tândărută, tândășe, armaturul ciupaș și steme la sreće. Svileni psiho. Bravo. Aaaa! Armaturul čupa i bamba. Ti kući. Pa jebi ga armaturu. Igi, kuda si ti meni gladan, jebote? Čovjek se igra. Čovjek iz sitko... Bravo. Odmah da dajaš. A jebo ti. Zid moj. Igi sljedeće godine čupamo ti. Kršti kuću. Nema opće kuća. Bravo. Bravo. A jebem ti mater. Šopet tamo sam dao. Ostane, vidim tamo. Ko igra? Bravo. A ima kućer, jebi. Bravo. Ajde, nemojte opet igrat PC. Sunce me je opilo, pa me počelo. Bravo, sorry. Ide. Kurac. Sorry, opet. Jebem ti mater! Ma nije sad. Jebote pa koliko! Bravo. Znaš kak je meni bilo? A jebi, treba to pogoditi. Čekaj. Pomoj. Sad. Bravo. A jebem ti mater. Ljuda, ajde dođi, Ljuda. Ne dođi vam. Popite. Evo ga, doping. Ko za koja je? Sad je kod Cvitanović, jel? Ne znam čije je ovo piva. Čekaj sekundicu da zavežem to. 2-2. Puci curu da kosu zaveče. Ko za 2-2? A jebi ga igra Tibur. Burgija, daleko si došao. S onom nulicom ne bi te nije utješno pustiti. Pusti ti to, kad ti s nulicom osnoviš treće mjesto dobro. Može? Je ti bila jaka konkurencija? Da daješ mu tamo u hlad, jebate da vidimo. Pravi mi loka po backhandu, nemaš instinktivno. Znade, eto mi ovo je bravo.
Veliki mater, čekao sam. Reci. Reci. Sorry. Naravno, sad Pičko, jedna mutava! Ajde, još pod ono, nemaš ni stat, mislio se vi. Jebote, dobro da on fula, Evo idemo sad, Finale si igra na 4 dobivena seta. ajmo. Šta na 4 ako se sad okrenuli, jebo. Važi ga po kući. Bravo, joj nisam vidio, bravo. Kako mi dođe tu jedan. Sorry. Sad bi trebao pogoditi od 2-3 prasice. Evo ti isti vraćan, vodi ti izgubiš. Bravo. Bravo Juda, i samo 2. I tu je. A kako je stala jevan. Sorry, jebaš. Idemo! Za finale ovako, neće. Bravo. Bravo,